Hello, ripengrang, na·simang sakantikon Chingkalmarak TV-na rimchaksoamo. So guys, anga da·alde na·simangna ian ge·sa video mo, ge·e game cha·na aro andake bostu dam rakani gimin anga aganatna am·engamo. Na·simangna iako aganatna skang, jerangan da·alha angni video-na gital ong·e re·bagenchimode aro gital ong·e na·simang nigenchimode, na·simang subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo mo. Na·simang sakantinan mol·molataha, gitchamrangba share ka·atbo mo. Ia an·ching maini gimin bosturang dam raka, agre, ration, jal·ik, aro andake an·chingni salantio nangenggipa bostu cha·ani mo, iarangni gimin anga aganatna am·engamo. Ia ration. Maini gimin ration da·o kg-o 80, 70, 60 ong·a. Komibegipa 50-de donga. Iara an·chingni a·sel ong·a. An·chingan ge·jaode gipinoni ra·baako cha·eode maina dam rakjawa? Raken, ripengrang. Uni gimin, ripengrang, hai, an·ching Garo Hills-ode ha·chia dongjama? Ration-ko ge·bo. An·tangtangko bil jakko neng·atbo. Gipinrangni neng·ako kramchiako cha·ana batede, an·ching hai, me·suko ge·na, ration-ko ge·na, jal·ikko ge·na, me·su samjakko ge·na. Ha·chia Garo Hills-ora bang·pret, ripengrang. Maina indin balangga donenga? Maina gipinchi chakolia? Chakoliana batede, an·ching hai, me·su samjakko ge·na ine na·simang sakantikon mol·molatenga. Maina ration-rang, jal·ikrang namen dam raka, raka ine agantoka an·ching. An·chingan ge·jaode maidake dam rakakora cha·jawa? Cha·nan nanggen. Ration jal·ikko, me·su samjakko, na·an ge·ja bakjaode, jawasa supply on·atna man·jaode, bano ong·gen? Ge·gen akisa a·sal ong·gija. A·sal ong·jaode mai bostu namgen? Na·a an·ching mandeko atchiataon, na·a sok kanjaode, na·a merong ra·bajaode, bano na·a tanggen rang? Iara mandera ra·maigenba. Uni gimin, an·ching me·su samjaknaba a·sal nanga, matchoki nanga. Sama bola nangja, matchoki on·bo. Aro an·chingode bang·en a·salrang donga. Uni gimin, hai ripengrang, an·ching ration jal·ikko ge·na, me·su samjakko ge·na. An·ching Garo Hills-o a·a bang·pret. An·ching ration jal·ik dam rakani gimin agannabe. Raken, an·chingan ge·ja bakja, gisik nangja. Uni gimin, hai ripengrang, an·ching Garo Hills-o ha·a bang·pret, ge·rimbo bakrimbo. Ha·chia dongjaoba, na·simang bostarangoba ge·bo. Ration jal·ikrangko cha·nade chol·ia ripengrang. Noksam nokgiloba ge·bo, bare dipil dakbo. Iaba chol·ia janggi tangna. Alam-alang. Jawasako bria cha·anikode alam-alang sep ong·a, ripengrang. Na·simangna anga iako aganatna sika, maini gimin ration jal·ikni dam rakani gimin agantoka na·song. Na·an ge·jaode, na·an bakjaode, an·ching Garo Hills-ora. Aro anga bikoba aganatna sika, horticulture, agriculture-ni manderangkoba. Hai dakchakbo, game ge·e cha·giparangna ration jal·ikko ge·na. Aro training-rangko on·bo. Chinga training ge·eode, me·su samjak namna man·ja. Ade ini bimda aganatna sika. Training ra·e skie, ration jal·ikko skie man·ode, bilongen nama, maina ia gita ge·e, formula gita ge·ode, bilongen janggi tangna chol ong·gen. Anga na·simangna ration ge·ani gimin aganatna akisa. Ration-ko jala dake an·chingni mi bitchil gala dake mina galchengbo. Ja·mano iko an·chingni mi rua sika gita dake ge·bo. Ian nama. Angade iani giminba aganatna sika. Aro gugrapariba donbo. Indiba na·a iko dangbo. Na·a chi on·jringbo, somoi somoi, unode ration dike dal·aigen be·en. Aro ration be·enko ge·bo, na·a birat bang·e palna man·gen. Aro ration-ba ong·katgen. Ian an·chingna janggi tangana cholba ong·gen. An·chingni disa bisako poraiatna, an·chingni jikko diko Noko dongatnaba man·gen. Na·a noko dongae, rasin jal·ik dam rakjok, me·su samjak dam rakjok ine dongaiode ong·jawa, ripengrang. Hai an·ching kangkare kae me·su samjakko ge·na ine na·simang baksa akisa angni agananiko bang·e bakroangjok. Angni agananiko ianon dontongna, sakantinan mitela. Bye bye, ripengrang.